He has no idea. Now I shall claim this rock as mine by placing whiskey on it. Hvad har du gang i? Dette er min sten. Tør du ikke putte den whisky på min sten? This can only mean one thing. War. Hallo. Man darf nicht fahren, wenn man betrunken ist. What's that? It's the internet. You can post messages and stuff for all the world to see. Here, take this. Canada is the rightful owner of the rock and makes the best whiskey. Hvad fanden? Stenen er dansk. Skal vi dele stenen i to, som søgrænsen allerede gjorde, for at vise, at vi er bedre end Rusland? Og du, min ven, burde slutte dig til Svennisballs Discord-server.